Thanai sangrong salo Khumulwngo Bubagra TPF ni borok rok bai hanang pinang khlaijakmano tei khadumung phunuklai tongo haste gwnangwino joto bodol joto lukurokno. Abo hai kheno tini phalsalo Khowai Hangkor Jampuijala thana khobjak Bharat Sodar Rwng Nokhlao a salni patimungno tei khadumung phunuklaikha Tipra Mothani adongrok. Manjaka Hangkor Kasku Rajesh Debbarma, Hangkorni Working President Tridip Debbarma, Block Kasku Amit Debbarma, YTF ni Working President Prosmit Debbarma akosong. Haino hai lamsogo joto kat. Haino hai lamsogo joto srang chwng nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno chwng tini omo hai kheno, hai lamsogo joto srang chwng nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno chwng tini haino hai phai sok phai phiyokha Khowai Hangkor Champahawar PS bai khobjak, Champahawar PS bai khobjak Bharat Sodar Rwngnok Nokhlao. Omo hai kheno miyao je Bubagrani sakao majra khiklaimani TPF ni Supremo PK Jomatiani, PK Jomatiani. Omono bwkhak twino Bubagra bai twiduljak Tipra Mothani adongrok eba tangphangrok borok tini omo hai kheno khaduma phunuknani bagwi joto kuthum kwrang laijak Bharat Sodar Rwngnok Nokhlao. Phiyaba bwswk jora bongni khorang kwrak ba bwswk jora khuk kwrak bai PK Jomatiano kok phirokmung rino abo chwng saimaya, aboni bwkhak twino chwng tini o jagao bwrwi bodolni bwkhak twibo chwng norokno khna mangpili phunuknai, darak sidak mangpili phunuknai, bobo hai je bongni khuk kwrak eba khuk khengwi rino abo chwng saimaya, phiyaba norok thani yapharwi rio. Abo twino chwng chini bukhukno chwng swngnai. Je PK Jomatia ni twijulmung bobo hai Bubagrano bobo hai khe sak nangya hai khe goda kotor kotor khe khitar kha, aboni twino chwng khwnalainai khe puila lamsogo bukhukno. Chini wngkha PK madam chini wngkha Bubagrano je daga choba khaimani khitarmani je naisikya khaimani chini bwkhao Bubagrano je khaimani chini bwkhao bebakno nangkha, chini bwkhao tabukbo nangjak, chwng miya horobo thuya kha khamwi tongo. Chwng chini PK madam no sao chini Bubagra bo. Bono chini Tiprasa hinwi koina si thango, bono kunu hamya khainani bagwi thaya. A jaga thanthani si bono je khitar thani chwng PK madam no sana muchungo, bo taratari dakti dakti phaiwi chini Bubagrano phai khoma san paito, map san paito. Tamo wngwi hinkhe bini no chaya wngkha hinwi chwngbo nugwi tongo, chwng simiya lukurok jotono nuk tongo abo bini no hamya aswkno sana muchungo. Hwnkhe oboni bwkhaktwi je chwng nugwi mankha jagao Bubagrano kamchwlwi romkha, yakung rok bai lathi rwnani naikha, tei da rok bai, goda rok bai, omo khe bunani toknani naikha. Phiyaba Bubagra go back rok hwnjakha. Phiyaba raja chwng je saimanmani hwnkhe to Bubagra to o hani malik. Hwnkhe a jaga bono tamoni bagwi go back rok hwnkha, abono twile nwng bo hai khe khuk khengnani muchung PK Jomatia ni bwkhak siteo? Abo hwnkhe bono twi ang sana muchungo, Bubagra le hani malik. Bono bo je go back himani abo sana thangkha hwnkhe abo bo Tiprajwk khoroksa, chini Tiprajwk chini 19 dopha tongmani chini Tiprasa rok. A bwkhago bobo khoroksa, borok bo khoroksa jati chini 19 dopha o khoroksa chini wngo hinwi saimanjak borok. Tamo go back hinkha abo bebakno chaya, tamo hwnkhe chwngbo sana muchungo PK Jomatia, chini PK madam no chwng bono tabuk goron riwino chwng wngkha riwino hamjakma twino sao bo amtwi khe sana wngthu next time o teisa ulni jora rogo chini Bubagrano, Bubagrani bagwi hinkhe chwng ahai se chwng tabuk bwrwi rok changri khai bwchajak chwng thwi rikhai thwi. Phano phiyokna bagwi jebabe tini bo mane sal hor bo chaitogwi tongo, thumsa khaina bagwi dophano chapnani bagwi bo nai tongo, a jagao bo tini kebengkha tei bono abo hai khe tini jebabe hanang pinang khaimani abo kun dino sojjo khainani kok ya, hai phano Bubagrani kok bai kwchang kwchang khai tak bo tonglaikhu. Phiyaba chwng sana muchungo amswkno wng situn wngya khai kintu Tipra Motha siring siring khai tongglak. Aswkno kok. Aboni bisingtwi chwng kwbangma nukha je train rogo bo borok Delhi obhijan hinwi thangkha, NRC case no twi. A jaga rogo bo chwng nukha je khoroksa TPF ni supporter bo aro sao je Bubagra kwrwi tabukni dino, hwnkhe phiyaba bo bo jaga o tong, obo twi le nwng tamo sana muchung TPF ni supporter rok? Bubagra kwrwi abo hai to abo sanani bini kuno odhikar se kwrwi. Chwng Bubagrani nukhung bai se chini sinimung, tini ei je chini Maharaj ba Bubagra tongwi se takbo Tipra ni chini dophani mwkhang chwng tongo. Tini chwng aro abo hai khe sanai borokno sana muchungo, bo Tiprasa wngwi o chini Tiprasani hani bwsa wngwi bo Bubagra kwrwi hin sanai, abo hai sai tongo hwnkhe bono ang belai kheno ninda janago, bo abo hai kok ta sathung, tamni hinba Bubagra nukhungni bai se chini sinimung. Bubagrano karwi chini sinimung kwrwi. 184 jon bongsoni wngwi se chini sinimung, bo bo a bongsoni khoroksa tini chok chok wng tongkho, tak bo chati wngwi bono jodi kwrwi hin sakai abo chwng Tiprasarok mani naglak, chini dopharok mani naglak. Ang biswas khaiya, a borok jodi kwrwi hin sa hwnkhe dopharok kun dino abono sikar khaiglak, gosi naglak. Hwnkhe belai no hambai chini district president no. Hwnkhe aboni bwkhaktwi o jaga o sudu Tipra Motha rok simi buya tei oro tong kosong tongnai lukurok bo phaijak. Bongni bwkhaktwi bo chwng kok khwnanani chaitoknai, tamni hinmale oro tong kosong lukurok bo phaijak. Haino bebsa khai tongnai, phalnok ri tongnai, dugan ri tongnai, omo hai khe bo phaijak. Obono twi chwng bini borokni thani bo chwng khwnalainai. Hwnkhe takhuk je miyani je lai thangjak patimung mangpili rok norok nuk khna. Oboni bisingtwi bobo hai je obo hai, bobo hai je tinini o je jorano twi bobo hai nwng sanani muchung? Sana muchung chini Tipra Motha rokno hambai. Tamo hwnkhe ang je itihas saima motwi khe hwnkhe saltang bai hwnkhe Mugod, salgra phaising hwnkhe Kamuk, tei yang salka bai hwnkhe Burma, agi Jisu Khristo achaimani 3000 bosorni swkangno mo Tripura rajyo ari chengjak. Aboni bising tak suk jora khe 184 jona raja wngkha. 184 jona bising khe tak 186 jona wngkha. Aboni bisingo chwng o je chini je thwi je gwdaljak, chini siri siti hwnwi bongso hoite tumung o je bubagra kwrwi sanai borok wngkha khe bo Tipra hatani borok ya. Aswk sai nang belai khe hambai. Belai no hambai chini takhukno, aboni bisingtwi chwng tabuk khwnalainai twrwk twrwk, o jaga YTF sikla bodolni khoroksa phai manjakjak chini YTF ni working president Prosmit Debbarma no bo chwng haino hai swngnai je miyani patimung rogo je da ruwa twi yakni omo hai khe kebengmung je khlaio hwnwi bubagrano kebengmung hanang pinang khlai phiya ba puila sinimung bubagrani tamo abo nwng bo bahai rok kok sana muchung. Belai belai hambai tei sari kaham Tripura hasteni joto lukurokno. Tambai hindi chwng sari kaham hin ton maya tei phano chwng sana to nango. Tamo hindi chini Tripura haste o tabuk tam hinani jotoni mokol yokjak, jotoni bwkha dujak. Chwng saimano miyani je patimung twi chini Tripura hasteni je 19 dopharok tak jujo twi baksa kaham khe muktwi maya, kaham khe chai maya abo hai wnglai tongmaikha. Ang abono sana muchungo naidi chwng itihaso amtwi hai bulai toklai kwbangma jaga no wngkha, kintu bubagra hai je leader, kintu ani achaimani pore ang nukya kho. Naidi kwbangma national party rok nini CPM bai BJP bulaio, Trinamool bai BJP bulaio, abo hai kwbangma bulai toklai wnglaio, kintu o jaga rogo amtwi hai national leader ni leader rok thangwi kun din phano thangwi a jaga thangwi nukjagwi mana khaiwi maap sanmani ang nukya kho. Chwng srai srai saimano a jagano chini bubagra bwswk kwthar kubui tei bwkha kuar. Ang abono sana muchungo bubagrani ba Tipra Mothani bwkhao jodi amtwi hai samung sitra khainani ba samung sitra pati rinani amo hai jodi chini bwkha uansukjak tongkhai chini bubagra miya hai jorao a jaga thangla nokni hoitono ostro sostro bulainani toklainani abo hai manwi twi phai ready khai phaijak borok. Borok niji nijini bike bokhogoi, gari bokhogoi, chini borokni phuru kok silchawi, chini phuru threatening khaio, nwng kharwi thangkha. Nwng jodi bubagrani thani maap sanya hwnkhe, nini TPF sara Tiprani, nini TPF ni je leader wngthon, member wngthon, borokni tong kose, tong kese bwngna ang srai srai sao. Nwng jora tongsene bubagrani yakung roboi nakar san paide, amtwi khaya hwnkhe, nini TPF ni borok Tipra hasteo tongnani khub tong kesep wngnai. Ang o kok sana naio, PK Jamatia and Pala Kwrwi Jamatia. Listen. Oboni bisingtwino tei kaisa swngmung je miya o omo hai bubagra kwbangma cherairokno bo khulummani chwng nukha. Tei a jaga o je a jaga PK Jamatia bo lewra muti emon omo hai khe phunukmani rokbo chwng nukha. Obo twi le nwng tamo sana muchung phiya ba sabo khulumtai, bubagra da khulumnani nang abo hai cherairokno tei bubagra no da chwng khulumnani nang, obo twi le nwng tamo sana muchung? Abono twi ang abono sana muchungo, bupha jeswk phano bul khaithun, bupha kun dino bwsani yak yakung romya, aro srai srai saimano, norok buji khna sabo maap sana nang sana nangya. Chini bubagrani bwkha emon kwthar, bo naio chini Tiprasarok oroi poroi tangthun. Ang srai srai tabuk sana muchungo, miya jodi mo tak sakai kok kotor, miya jodi bubagra a jaga kwrwi hinkhai, 19 dopha Tiprasarok tamo wnglaikhamu, kintu kebo saimiya. Kintu ekmatro bubagrani bumakhang tei bubagrani mukti nukse miya TPF ni bororok kaham kwrwng khai nogo kiphilo. Ani mungkai je khani musuma khaidi TPF rok. Nwng to a jaga o thangwi tongjak hinwi chwng khwnao. je ah jaga bubagrani logi o thangjak hinwi kheno. Phiya puila gothona tamorok wngkha miya o? Puilano hambai chini media songno. Ang obono sana muchungo je, chwng miya aro chwng ya, ang niji tongo miya aro nukha, bubagra thangphuru bo tei bo thangmani kisa swkang ma aro tongo. Chwng nukha aro, chini TPF song borok, human rights ni twi borok, kaisa rally khaikha tei Khumpui ground o borok aro.